Roztomili już je po godnych świętach, ale rzeknę wam coś o godnych świętach, o świętach Bożego Narodzenia, jako to było, jak my byli dzieckami. Bo dycki Roztomili, jak przyjdą te święta, te godni święta, jak przyjdzie Wilia, a ten czas, co je eny roz do roka, to człowiek se wspomina, jako to było kiejsi hańdowni. Wracamy się w ten czas pamięcią do czasu, kiedy my byli dzieckami, kiedy wszystko było fest einfachowe. Było albo czarne, albo białe. Był strumek, co go foter przysmyczył kańsik z lasa. Na tym strumku się wieszało starucne bańki, co ich już połówka była potrzaskano. Kole tych baniek się kolybały ciastka, ledzykany jakiś orzech zawiniony do strzybnego papiuru. Na tym strumku był łańcuch, co się go robiło z farbistego papiuru. Dycki na strumku było mało plastiku, a więcej ozdób, co się ich robiło doma. Nie trzeba było przed godnymi świętami gonić po magazynach, a kupować jodła na forot, bo stajna się go po tym wyciepowało. Przed Wilią była zabijaczka, tuż mięsa było godnie, a ze szpajski woniało wędzonym, bo dycki przed świętami się wędziło. Pod stromkiem dycki były jakieś prezenty. Dla dziecek to były bawidełka, a dla starych to były oto fusekle, czopka, rękawice, co ich sztrykowali stareczka pół jesienie. Żadne drogi wieca, żadne chytre telefony, ale pod stromkiem było cosik, z czego ludzie byli radzi, bo to dostowali. Bawidełko, co go synek albo dziołuszka dostali pod stromek, się miało w zocy, bo przez akiejsi nie było tela wszystkiego jako terazy. Przez godni święta familia pospołu ze sobą wyrządzała, a było wiesioło. Nie jako terazy, że się furt dziwomy do tych pieruńskich telefonów, eści nam gdosik co nie napisał. Ten czas to nie były święta komercji, nie były święta reklam, nie były to święta telewizora, ale to były święta ludzi. O wiele więcej się szpekulowało, czemu się wobec świętuje, a ten maluczki Jezusek był w postrzodku. Teraz my go tak kapkę pociśli na bok, a prawiemy tak: Jezusku, poczkaj, najprzód pogonimy po magazynach, nakupimy se roztomań tych fajnackich wiecy, a potem oto po Wilii se może na ciebie wspomnymy, gory jak usłyszymy jaką kolyndę. Teraz w postrzodku izby je telewizor, co się na niego dziwo kupa ludzi, a w nim furt bałuszom w reklamach, że najlepszy podstromek kupić dzieckom chytry telefon, co by już ganz straciły kontakt ze światem. Ten Jezusek se tak leży w tym żłobie, w tej jaskini, owiniony je w jakąś płachtę, beczy jemu zima, ale z niego urośnie potem gdosik, kto zabije ten Adamowy grzych, a zbawi cały świat. Przez godni święta trzeba się do porządku najeść, pochwalić się gdomo strumek, co my pod nim naszli, a potem dziepro se wspominamy na tego malućkiego, że to są przeca święta, co w nich on by miał być w postrzodku, on by miał być najważniejszy. Wiele z nas odewziło Ewangelię, a poczytało, jako to było przeszło 2000 roków temu, a nie jeny przywili, ale tak oto wieczór, jak se siednymy w cieple na gałczu. Tej godni święta, co Jose na nich wspominą, to były oto 300-400 roków temu i tygodni święta są mi bliski, fest bliski, bo przeca dycki to dziecio najwięcej się raduje, bo wie, że to je tych porę dni w roku, co się w nich naisto robią cuda. Takowne święta miejcie Roztomili wy wszyscy dycki. Musimy się wrócić spadki do czasu, kiedy my byli mali, a zaś musimy być jako dziecka, bo inaczej ten czas to już będzie inny komercja, a marketing. Roztomili niech się wądarzy. Winszuję wam zdrowia, szczęścia na ten świąteczny czas, bo przedsa ten świąteczny czas je jeszcze porę dni będzie, jeszcze po nowym roku. Niech was Pan Bóg czego opatruje. A
jeszcze mam taką pytkę do Was, jak macie radzi to moi drzwi stani, to się Wam pokazały takie dwa obrazki. Jeden to jest pytka, co byście subskrybowali mój kanał, a drugi obrazek to jest film, co się Wam może spodobać. Dziękuję pięknie.